Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Yay! Weekend na po. Sige. Minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan. Ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Happy birthday sa nagkukumplean yung ngunyan. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampam, bang, ketumbang, keping. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampam, bang, ketumbang, keping. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así Pasalamat lamang kita kay Senyor Santo Cristo. me gusta a mí. O dyan baga sa dapdap. Pasalamat sa gabos na biyayang tatao sa tuya kan sa tuyang mahal na Senyor Santo Cristo. May misa dyan alas 5 ang pagkahapon. Live man yan sa DCGB News Online. Viva Senyor Santo Cristo! Sagkod man kitang 10:30 ngunyan pong aga. Tingog kan banwaan. Katuwang ang tropa si Pading Jomar sa 1st District kumparing Jimmy sa 3rd District. Sa 2nd Distrito si Pading Al Armario. Katuwang si Ants Galero, si Luens Marcena Buda, si Joshua Bino. Sa Manibela si Henry Deboy Mata. Sa technical controlan sa kuyang kapartner na nagbubugakan sa mong broadcast sa AM band sa traditional radio. Si Pading Nal Baldo kan Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo! Good morning sa gabos na taga Dapdap tabi. Sa newsroom yaon man dyan si News Manager Mardela sa panago sa pag-antabay po kan istorya lokal, national buda international. Katuwang man siyempre si News Director Edwin Peralta. Sa production yaon dyan si Angel Mustasa. Sa IT ang yaon ngunyan si Trisha. Siya man ang minapalusot kan broadcast kan DCGB worldwide in full digital stereo high definition. DCGB News Online sa Facebook, sa YouTube DCGB Legazpi City, siyempre sa DCGB mobile app. Good morning, hale sa Pilipinas, sa gabos na nakaantabay sa inman na parte kan Kinaaban. Kumusta ka mo dyan, yung mga Pilipino nating kababayan sa Ukraine? Nakaabot na dyan si Yudi Putin. Maray kay Yudi Putin, lagpitahon kung makaabot digdi sa Pilipinas. Ako man po sa indong servidor sa radyo. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Basta sa party list, numero 18 pa din naldan. No?
Sa balot. Ako Bicol. Yan. Lanang ko. Dahil nagdakol na ororon. Ako Bicol. Numero 18. Party list sa Mayo 9. Talking about May 9 elections. More or less, iguanaan ngun yan kumbaga, desisyon ang kada saro budaan komunidad gad kung si sayan iboboto. Pero let me remind you, Tabi, maghiling kita duman sa listahan kan mga nagkakandidato, lalo na sa pagkasenador, nawara sa mainstream politics. Adi, yan. Ini, bako sa kuna daw pa man, kundi for the sake of information and for the sake of sabi na nga ni, matabangan taan publiko na makakuan man lamang, magkaigwa ning hararum pa na paghiling, ilingan mo. Tadyan sa mga, ini na istoryata na kaito sa nakalistang mga broadcast. Diyan sa mga nagkakandidato sa pagkasenador na dai kasabay sa mainstream politics. Anong gustong sabihin ko kung dai kasabay sa mainstream politics? Sinda po, nagkandidato, pero bako kaapil sa sarong partido politikal na pamoso, asinan sa inda mga pangaran, ngunyan pa sa namin naburotwa, o kunday man, nagburotwa naman ka nakalis na mga taon, alagad an sa indang pangaran mo da apelyido pading nald, bako associated sa mga politikong darakula na bantog sa bilog ng Pilipinas. What do I mean? Igwadyanin mga nagkakandidato. Ini for the sake of education and for sa pagpahiling kang katotohanan. Igwag mga kandidato dyan padingnal siring sa pigasabi ta kaito na may kwalifikasyon, may intellectual capability, leadership capability, performance-wise, pero dai napapansinin marhay na sayang kung dai makaluwas. Ano pa di? Sa hilingon mo. Ehemplo lang ini, bako sa pag-endorsar, pero siguro you and I will agree na ako nag-state ning katotohanan. Sige mo'y na Eliasar, so dating Chief PNP Bagapadingnal, kuminandidato bilang senador, performance-wise, leadership-wise, intellectual capability aspect, yaon baga, pero sad to say, dahil lamang baga naunang bitan padignal sa mga surveys, hararayuan sa indang ranking, medyo makamundo na pag-akuunan sitwasyon na iyan. Ikumpara mo duman, pasintabi sa igwang mga manok na kandidatong senador. Ikumpara mo duman sa mga nagluluwas sa mga surveys, hararayuan iba, ikumpara mo digdi kay Guillermo Elizar, so dating Chief PNP. Nagkataon lang na sinda, dati ng mga bantog, itong so nagruruluwa sa survey, dati ng midbid, nasa sirkulo de politika na, either an sa indang apelyedo, associated na sa mga politikong dakula, or nagpararibok na sinda kaitupang mga panahon sa paagikan pagkontra sa gobyerno, pag-akusar nin korupsyon sa konsisay na nasa pwesto, sa kuda naging pamuso sinda. Yan. Saro pa, Sigibo na Teodoro. Sigibo na Teodoro baga, dating sekretaryo kan Defensa Nasional. Pero hilingon mo sa mga surveys, dahil naglalaog. Something is really very wrong siguro sa pagpili niya to ning choices, if ever na ining mga nagluluwas sa surveys, iyo na talaga ang iboboto padingnal bako. Ikumpara mo sa iba, intellectually wise, na mga nagbuburoto dyan sa mga survey. Harayo si Gibo na Teodoro sa inda. Milya-milya na distansya ni Gibo. Intellectually wise. Sisay pa. Ang mga yaon dyan. At dakulihan na mga nagkakandidatong pagka-senador na makamundo sana, bako sa paghusgar o kung ano pa man, harayo ang tsansa, tabako sin na kasabay sa mainstream politics kaidto. To name a few, si Guillermo Elizar, si Gibo na Teodoro,
Kadakulpaan, nasa purukan mga dila ko eh. Si Chel Jokno, yan, abogado. Pero nakasabay ba ko niya sa linya si Chel Jokno, nakasabay ko niyan, si Isay pa. Na mga yaon dyan na itong doktora na babae, doktora kaya nga ni babae, doktora. Doktora. Kaya nga ni doktora ta babae. Doktora, pighiling ko sa iyang mga takada. Intellectually, kayang-kaya. Nya, espiritu. Yan, Si Saypa. Hasta, buting kayo nindo. Kaya lang, bako sa pag-usgar na mapipirdisinda, chances are hababa. Because iyon na nga nito. Ideal na dahil sinadaging maribukan mga nakaagi sa paagikan pagpalataw sa indangaran by accusing somebody else sa government, by putting the government down or kung ano pa man. Bako? Kaya, mo tabi, mag-text ka mo kung arin pa na nahihiling nindong mga kapable na mga nasa luwas ka na mainstream politics. Yan, si Secretary Piñol. Bako baga? These persons are full of wisdom, full of intellectual capability, leadership-wise. Si Secretary Piñol, tapos si Doktora Padilla, yan, Minggita Padilla, tama yan Yan, and sige mo, sabi digdi, ibubuto ko tabi yan sige mo. Ako ba ko sa pagkuan, I will vote for Gimo, Gimo na Eliasar, I will vote for him. Ikaw masiguro akong diretso na ipaluwas ko man ang preference ko, bako sa pagkampanya. Tay ba supiga sabing iboto nindo sige mo ko, ako I will vote for him Gimo na Eliasar. Abi, yan, ikumpara mo niya sa mga nagbuburutwa ng mga pagngaran na isus an iba naging senador por kita pamuso, artista or what. Makamundo at magkarasarang kita. Ini mga pigtatararamtang pagngaran ngunyan, inda ko sa natabi kung makaralaog ini sa haralang kauna porsentahin ng boto, pag-abot kan eskutinyo. Tabi, ha? Si Isay pa. Si Attorney Sison. Yan. Attorney Sison, nagkakandidato pala niya. Si Attorney Sison. Na mga kwampatabi. Sabi digdi, bubutuhan ko tabi si Eliasar at Gibo Teodoro. Nasa lista ko na yan. Sabi digdi, tama ka tabi, maray magdisiplina si Eliasar, lalo na sa mga uniformed men. Sayang man talaga. May kamay na bakal si Eliasar sa mga militar. Salamat tabi, isabay ko siya sa lista ko. Uy, baga tabi. At na, sa totoo lang, dakol ning mga choices pa diyan na nasa luwas kan mainstream na sirkulo kang politika. Yan. Si Secretary Peño. Ini nga di si Gibo na Teodoro. Sayang ini, ikaitubaga si Gibo na Teodoro. O si Attorney Luke Espiritu. Sukahampang ni Kwan, ni Bobo. Nakakahampang si baga Bobo kayo. Si Gadona. Si Gadona. May nakahampang si Gadona. Pero ba kung sa karaw, pwede ining duwang ini, ilawag ta dyan sa Senado. Because intellectually wise, talagang ang mabeneficyo ang tao. Ining duwang ini, si Gadon Buda si Espiritu. Iyo ba ko, siguro nakukuanin doon sa kuyang gustong ipaabot na dakol dyan na makukultibar takunta na napapakinabangan kan sa tuyang gobyerno kan Republika kan Pilipinas, which will return back the glory days of the Senate. Itong mga panahon baga ni iyan si Tata Ponce, ang immortal si Tata Ponce. Si Tata Ponce in really kan mag-intra sa Pilipinas sa Olympics, buhay na. Sag ko na nakakuha ng gold. Bako nakakuha ng gold ang Pilipinas. Buhay pa si Tata Ponce. Immortal. Yan. The likes of Tata Ponce Enrile. Nana Miriam Defensor Santiago. Joker Arroyo.
Si Jokno, so kaitong Jokno, sa mga antigong Jokno kaito. Rene Sagisag, si Pato na ito si Vice President Teofisto Ginggona. O, di ba? Isay pa, si Heherson Alvarez. Yan. Gone are the days na talagang ang mga yaon dyan is truly statesman. Na pag minabuga nin statement, garuman sa na policy iyan kan gobyerno. Hararom nin marhay, well-founded sa logic, well-founded sa legal aspect, and daing politika. Ngunya nilinga na kan subaga ito, Angel, na mga Senate inquiry sa mga line of questioning sa nagkapira, mauuyam ka. So mga nag-question na mga senadores, Jesus Mariusi, paano? Oh, yan. Kaya, gone are those days na sana maibuelta yan na sa Senado na ang yaon talaga is itong masustansya na deliberasyones ang madadangog niya to buda mahihiling. Yan, si Secretary Peñol nagkandidato mampalan, si Gibo niya Tudoro, si Dr. Minggita, si yung Lok Espiritu, si Gadon, yan, mga bugado baga. O si Gimo na Ilisar, mga, pero sad to say, wara sinda sa kwan, sirkulo di politikang kwan, midbid, yan, ato pa. Sabi digdi, pati si Gibo, dati na inipigboto ka ito, dailang nang gana, yan. Tabian. So yan tabian, more or less, igwa na kita nin mga kuan arog ka yan, na ideya, kuan lang yan, kumbaga, one small plate of peanut na kuan niya to, kontribusyon man sa sosyedad na magtaga hiling pa, diyan sa mga listahanin mga pangaran outside itong nasa mainstream na dalagan kan politika. Pero sa ngunya no, bako sa pagkuan ha, si Cheese, okay yan, si Cheese. Ni Escudero, abogado bagayan. Si Nana Loren na Ligarda, mga kumbaga, si Primo na Migs na Subiri, mga kuan yan. Yaon na diyan, pero iba sa Mario Josep naman no, tingnan mo nga. Ay, o di sige. Luwens, Pading Jim, Padingal, standby ka mo, mapataratarang una si Padingal, oras, Pilipinas, 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patrabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kada ko lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan ng amigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kada ko na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia, pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Fernand Imperial, Fernand Imperial, subok na at maaasahan. Kay Fernand Imperial, kay Fernand Imperial, huwag mo sana nating kalimutan. Fernand Imperial, Fernand Imperial, tapat sa bayan at magtatanggol sa'yo. Fernand Imperial, Fernand Imperial, let's go! Kay Fernand Imperial. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kaidto, kung ano ang ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sa good processing as in marketing, pigtutukdo, negosyante na ako ngunyan. Ang target na para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po, sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magiginibo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamdo, laging handa, Quezon City. Nagkakaisa na ang sambayanan. Ibalik ang mabait, ibalik ang magaling. JV Ejercito. JV good, JV good. Para sa bayan. Marami pa tayong good na magagawa. JV is the good one. JV Ejercito. Ibalik ang The Good One sa Senado. Number 22 sa balota. Political advertisement paid for and by Joseph Victor Ejercito. 1 Ibuna Street, Barangay Little Baguio, San Juan City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Haloy na sa tuyay na nagsiserve. Uun pa kayo ining si Rolly Rosal. Ang segundo distrito pinadabal ng maray. Itama ang presyo ng baybay sa albay. Dakul lang naginibo. Dakul pang magigibo.
sa Mayon Webeng eleksyon. Sa liwat na mahampang kita sa pinakanakula asin pinakamahalagang desisyon para sa sadiri, sa pamilya asin sa banwaan. Nakapagdesisyon ka na daw kung si Isay an sa imong iboboto asin pagkakatiwalaan kan sa imong potoro? Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Sarong programang maghahatod kan mga plano ng lambang kandidato sa iba-ibang posisyon sa probinsya Tanalbay. Sa indong makakaiba at mga batikano asin tunay na mga broadcaster sa radyo sa pangingenot ni Henry Maceda, News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta. Sa indang hihimay-himayon ang mga kwalifikasyon asin plataporma di gobyerno nin lambang kandidato na nagmamaot na magkapot din iba-ibang pwesto sa lokal na gobyerno. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Poon sa Marso 25, alas 3 ng hapon. Live, hale sa Ayala Malls, Legazpi. Manadangog sa DCGB AM. Simulcast sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin DCGB Live app. Desisyon Bicol 2022. Boto mo, futuro ko. Giya kan botante sa pagpili ng tamang kandidato. Dai pagpalampason. Live na live sa DCGB. Number 1 sa Mareta. Always at your service. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G. Sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babay, mabuot maaasahan. Padabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpausog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud, sa iyang tinutukan. Lying in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kag turismo. Ang bigas, pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal para Alkalde kan Legazpi. Numero 3 sa balota. Mga Legazpeño, sa dati sana. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa banwaan kang Santo Domingo, uya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota, sa tuyang iboto. Si Mark Aguas manliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang Banwang Santo Domingo. Si Mark Aguas makamasa, si Mark Aguas mahigoson, si Mark Aguas mabuot asin makatawo. Si Mark Aguas ang Vice Mayor ko. Botohan ta, kay Mark Aguas kita. Sa banwaan, nakatabang naan. Kay Mark Aguas, sigurado ka dyan. Sa giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Aguas, numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas. Ang healthcare ay paaabutin natin sa lahat. Kahit saan, may rural health unit, may mga doctors, nurses at midwives. Kahit pa sa mga liblib na lugar, dadagdagan natin ang mga specialty hospitals tulad ng heart center sa mga probinsya. Kaya mas magaling ang ating paggaling. Bongbong Marcos po, bangon bayan muli. Iboto number 7 Bongbong Marcos para sa pagkapangulo. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. So, nagdadangog masatuya mo na naghiling sa DCGB News Online. Sabi ni Joey Aljon Credo. Yan. Manny Piñol, dahil lamang na-interview ni Minsan. Sana ika maging dalan para ma-i-open up sa Bicolandia ang plataforma niya. Si Leandro Navarro Hianan, magandang umaga po. Pio Fernandez, magandang umaga din. Please consider to interview Manny Piñol. Mahiwas ang kaaraman sa food sufficiency asin plano para sa agrikultura na permi padatulan kan ibang kandidato na bako man farmer. May punto ini. Iyo nga di baga sa pigasabi ta ano. Day ini nakaka day ning hababa ang tsansa bako sa paghusgar
kundi makamurumudo lang taday sina nakakasabay nga ni duman sa mainstream politics dahil ni nagkakaput sa inda dahil handler dahil ni nang agabos kaya lang yaon sa inda so intellectual capability na magsilbi kwalipikado sayang lang bulos na kan mga istorya. Luens, good morning, please go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta pinataanan kan Department of Health o DOHH di Bicol na magpartisipar ng gadaan publiko sa pangapudan ninda na magpa-immunize sa paaginin bakuna ang publiko mapaaki o mapagurang para mapreventaran ang pagdugang nin iba pang virus o helang na mas makatakot pa sa COVID-19 kasangunyan, nagkaigwa na naman nin kaso nin rotavirus dahil sa hesitancy sa pagbabakuna. Ini ang kinumpirmar ni DOHH di Bicol Regional Immunization Program Manager Dr. Desiree Bresinho sa DCGB News na kaya double time sinda sa pagkondukta nin mahiwasan na pangkondusir nin immunization ta uminalintuto ning duwang kaso an aloy na kuta na naali na rotavirus sa palibot na kung sain ang virus na ini kapag natamaan ng sarong tao nagkakaigwanin severe diarrhea na pwedeng ikagadan kan biktima. Sigun kay Dr. Bresinho, nasa 60% pa sana ang nababakunahan ngunya na taon para mapreventaran ang iba pang helang kanayon digdi ang paglaban sa polio, measles asin iba pa naabo ninda mangyari sa mga aki lalo pa sa iyang inako na kaya nagburutwaan na naman ang helang araw kay ning rotavirus sa palibot or dahil sa hesitancy kan mga magurang na ipabakunan sa indang mga aki dahil sa kontrobersiya na kinahampangkan sa indang opisina sa palibot na dinagdagan pa din mga peking impormasyon na kamtang kampahayag de Bresinho. Bumaba po tayo ng bilang ng coverage sa pagbakuna noong 2019 kasi noong 2018 mataas pa po. Kaso lang bigla po siyang bumagsak dahil nga po sa kontrobersya ng Dengvaxia. So ito na po yung naging resulta na at pagbagsak na yun, lumabas na yung mga kaso. Kamtang kampahayag tabi Sir Pio ni Dr. Bresinho kana Department of Health. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya haligi sa luwas. Ako po si Luens Bursi Barsana. Salamat Luens sa impormasyon. Ali dyan sa luwas. Isihon taman ang bulos kan bareta duman sa Tercer Distrito Canalbay sa oras na 14 minutos bago magalas 10 nin pagkaaga tingog kan Banwaan Pading Jim. Good morning. Yes, salamat tabi pa din. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, duwang beses nang nag-number 1 an award na naresibi ni Police Lieutenant Colonel Aldwin Gamboa, Chief of Police Canligao City PNP, sa bulan-bulan na Individual Commander Evaluation Report na pig sa Sagibo Canalbay PPO City Category. Sa latest evaluation, number 1 na naman sa liwat, si Chief of Police Gamboa kung saan ang barometro sa pagpipili bilang number 1, iyo ang mga good performance kan PNP, basihan iyo ang mga accomplishment pagabot sa pagmanihar kan pasiorden, pagresolver nin mga kaso asin iba pa. Sa level ni Chief of Police Gamboa, dahil niya pigsusulo ang komendasyon o recognition kanalbay PPO kundi pati an saya mga nasasakupan ng mga tauhan, iyo ang pinagmimirar niyang mga matitibay sa pagsabing siya man sana nagtitimon, nagigiya, kung kaya sa pagikan kooperasyon kan sayang mga tauhan, madali an aksyon asin mga pagresponde sa kada bisigwanin mga nangyayari. High moral ngunyan tabi pa di, ang kapulisan digdi sa Ligao City, kung sa hindi kulang motivasyon man ang programang ini, kan halangkaw na komandansya kan PNP kung sa PNP susukol ang performance susog sa mga barometro kan evaluation sa iba-ibang aspeto. Sa ipatura kung sa digdi sa Albay, tulong syudad, ang Ligao City ang number 1. The best ang ipaturang ini pagabot sa pag-extender nin serbisyo sa mga tao. O ya ang tingog ni Chief of Police Aldwin Gamboa sa entrevista kan DCGB News. DCGB, ini po kaya na ay sa Individual Commander Evaluation Report ng PPO. Ini po pinong-mission mo lang so performance ang kada
chief of police. So, ang ano po kaya, pero ang ano talaga po, ang nag-issue po talaga sa mga tao sa field. Although kami lang ng mga head of office ang nagdadara kamparan because being head of office. Kaya namimintin na po yun through the effort at sa yung kapulisan sa Ligaw. So ako po nagpapasalamat sa mga personnel ng Ligaw CPS for maintaining the lead na pinapailing na ang Ligaw, na pulis ng Ligaw, may higos in nagsiservisyo talaga sa publiko. Congratulations sa liderato ni Chief of Police Aldwin Gamboa for being number 1 the Chief of Police pagabot sa evaluation kan mga performances tabi pa de. Sa tulong syudades siya ang number 1. Number 1. Duha nang magkasunodan na kuan ni evaluation siya ang number 1 sa Ligaw. Ani suduang number 1 Ligaw ng pikaputan niya kay ito. Ayun na. Di dyan sa Ligaw nag-shining marhay ano? Oo. Paghali kayo dito dyan sa Ligaspi. Iyo, oho. Paghali niya sa Ligaspi, dumana sa Ligaw siya talagang uminalin tutunin todo-todo. The best. Congratulations kay Chief na Aldwin na Gamboa. Yeah. Sige. Familiar nga ni siya sa tuya sa mga pagiribata sa DCGP. Kuanda regards na lang sa mga pagiribata dyan na kasalamuha man yakan mga panahon. Iyo, ining si Chief na Gamboa, Chief na Aldwin Gamboa. Accommodating man and mabuton man na official kan PNP. Oho, buda na hihiling sa liderato, sa performance. Oo, maski sa mga tao niya. Okay. Sa taong, kumbaga, sa taong magtimon. Yan, okay, sige. Yan, tabi pa mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy. Congratulations sa men and women sa hierarchy po kan Ligaw City Philippine National Police for being the top performer amongst the 3 cities digdi sa tuyang palibot. Congratulations sa indang Chief Buda sa Gabos, men and women kan Ligaw City PNP. Kumpadring Al, padabaon ta kan naman bagatabi ngunyan Aldaw, pading Al. Ay, pwede kita dyan magkape-kape, alas 6. Kaping nasa botelya. Pahit kita dyan, pahit. Pwede ba ga? Warningan mo sa nako, padabaon ta ka, tapos i-remind ko sutrubinize mo ipreparar. Pwede na. Tanpig rekomendar ko sa mga sabi na nga ni at par ang performance. Pang high level. Ay, magkatatuod pati ka na high level. Iwasan na kita sa low level. Pero depende sa sitwasyon. At yan, after 5, magkapi-kapi kita. Sige, ako musta si Pido Palan, si Pido Garben. Ay, Pido, musta? Dahil kami nagilingan ko niya. Isigan ko libot-libot ni Kong Pido. May mga, kumbaga nasa finishing touches na ko niyan ang kampanya. Oo, nasa na yan. Kumbaga, sudiit na sa ng mga loose ends ang pinag-aasikaso kan mga grupo dyan, tabi ano. Iyo, pero ba ngunyan, tunay na tupad, sabi nga ni, tunay na tupad, bako arug-arugan, ang padagos sa pigapakinabangan ngunyan, as in, diretso mananggad na pigigibos sa mga barangay, lalo digdi sa Legazpi City. Inatabagang pigalinaw ini ni Congressman Pido Garbin Jr. na diretso mananggad ini maski campaign period pa digdi sa lokal na mga kandidato. Okay. Dahil inihali sa gobyerno nasyonal ang pondo na pinaagi sa DOLE, siyempre efforts pa na yan kaan mga congressmen lalo ang Ako Bicol as in dai covered ini kaan pagbabawal sa COMELEC. Iyan ang kabintayihan kumpadring Al kung an sarong nagkakandidato igoning hararong nakaaraman sa lahi. Right. Napapangataman ang intereses kan komunidad lalo na sa pag-release kan kwarta kan tao. Oo, bako basta-basta sa nata, mala may mga nagkakarasuhan baga.
Pero digdi man agad ko niyan pade sa Legazpi, may mga barangay na doon diretso sa trabaho kan tupad. Mga naka-uniform bagaan, mga naka-uniform sinda. O digdi nga ni nagiyan ko sa barangay Taysan. Gulpi na mga para naglilinig sa tinampo, gilkan tinampo. Mga tupad na beneficiaries magpondo man sa may boundary kan umapon Taysan. Si Tiko-Tiko o digdi sa may Tagungtong. Gulpi tabi pa ang mga tupad beneficiaries na talagang nagatrabaho. Pero siring sa inot na bagang mga ayuda man kanako Bicol mga benepisyo sa iba-ibang sektor, susog sa paliwanag ni Congressman Garbin, do diretso yan maski after election na dahil may pundo yan hali sa gobyerno nasyonal. Parte ba yan kan so ayuda kan gobyerno nasyonal sa pandemyang COVID. Kaya padagos ang mga siring na benepisyo ang tupad lalo na yaon na hiling sa ibang mga barangay. Kaya dahil magnalaso iba kon nga do diretso yan. So iba pinundo dahil may mga legalidad na bigsusog. Yun ang nga nangyari ngunyan digdi sa siyudad nin Legazpi. So ang sistema nagmaniugot yan sa grupo so grupo na Congressman Pido. Sa irarom kay to na ako Bicol baga na so mga recipientes matabangan sa gobyerno na ma-identify talaga ito. Yan, sinda so siguro man kaan buda so budget na hali sa nasyonal ma-channel pasiring sa araw ka na benepisyo. Sa pagi kan dole. Pagi kan dole. Bawal so sa lokal. Bawal so sa lokal. Tayo na sa dole, dahil man basta-basta yan makaka-identify ka itong sa mga beneficiaries. Buda dahil man basta-basta mapapalisan ng pundo without the works kan mga kongresista. Correct. Kaya araw kaan sindaman, kaya yaon sinda dyan presente yan sa Congressman Pido they want to see to it na so sa indang ipinagalukar na pundo na i-channel from the national government pasiring sa dole and nagamit for its intended beneficiaries and purpose. Correct. Diretso sa barangay. Diretso sa barangay tupad. Correct. Yan. Kaya natutupad ngunyan ang mga patrabaho na yan, benepisyo na yan, dahil yan sa efforts kan mga kongresista lalong-lalo na ako Bicol man numero 18 tanganin na Congressman Garbin. Roger, sige. Yan ba na impormasyon pa digdi sa Luwas Giraray, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga ay istorya halin dyan sa Luwas. Kumusta? Good morning kay Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Rainaga man dyan palantabi sa mga amigos manyato sa Daraga kay Alcalde Vic Perete, budak kay Vice Alcalde John G. Ausian and sa entire hierarchy po kan Sanggunian Bayan Daraga. Good morning sa Chief kan MDRRMO Daraga si Sir Alex Nakumia. Sir Alex, Rainaga tabi sa imo Sir Alex. Yan sa MDRRMO Daraga. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning man sa satuya mga paraagtabay para sa diretsyong bulos kat impormasyon ngunya na pagkaaga maugma ang Daraga Municipal Health Office urog na si Health Officer Dr. Cesar Mata dahil ang tagabus na empleyado kanaon ng bitnang opisina nagnegatibo sa COVID-19 swab testing. Kung magigirumduman, kan nakaaging Lunes, pitsa 25 kaining Abril, nagkaigwanin COVID-19 swab testing sa gabos na empleyado kaini bilang paagi tangani na mamonitor ang kamugtakan sa salud kan mga empleyado. Asin makalihis nga ni ang tulong aldaw na pagalat-halat kan resulta, iyon na tabi ni Sir Pio, dakulaan pasalamat asin kaugmahan ni Dr. Mata sa negatibo ang 150 empleyado kaan sa indang opisina. Sigun kay Dr. Mata, posibleng dahilan ini taan gabos na sa indang mga empleyado bakunado na asin protektado pa nin booster dose. Dagdag pa ni Mata na urog manlukod maging paagi ini na mainganyar ang publiko na magpabakuna naman asin magpa-booster shot tangani padagos ang proteksyon kontra COVID-19. Ano yan so 195 sa Municipal Health Office lang? Kamaging tabi Sir Pio? Municipal Health Office lang yan, 195 personnels? Yes, yes tabi Sir Pio, 150 employees tabi yan kana Daraga Municipal Health Office. 150. Municipal Health Office lang bako so kabilugan kan lokal na gobyerno. Yes, tabi Sir Pio, Municipal Health Office po. Roger, kopya. Sige. Okay, yan tabi Sir Pio ang mga impormasyon halidigdi sa Daraga MHO Joshua Bino, DCGB.
Salamat Joshua sa informasyon nali dyan sa Daraga Municipal Health Office. Thanks God, negative sa indang mga empleyado sa COVID-19 ha, negative sila. Very good, very good. Si Ans, may report bago kita mag-station break with the news break. Ans, go, go, go. Good morning. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, uminabot sa 3,000 unong bilang kan mga miyembros kan Police Regional Office 5 o PNPB ko sa pangingenot ni Police Brigadier General Mario Reyes na nagpartisipar sa pigibong local absentee voting o LAV para sa papaabot na national and local elections sa Mayo 9, 2022. Inian informasyon na pag-araman kan DCGB News gikan sa PNPB ko kung sa send 1,409 kay ni nagpartisipar sa local absentee voting sa Police Regional Headquarters Unit mismo mantang nagkaperagikan man o nagpartisipar man sa manlain-lain na Police Regional Offices. Sigon kay Regional Director Reyes, dakulaan pasalamat tinda dahilan sa natawan sinda ninsan sa asinan mga personahes ninda na tulos na makaboto para sa mga mapipili ninda na mga kandidato para sa papaabot nga ning eleksyon. Kunyan na nakapagpartisipar na nagkapera sa mga personahes sinda o kaya nagtutotal ini sa 84%, naglalalaom sindang talagang handa na ang mga miyembros kan PNP na 100% ang focus sa pagtaon ng seguridad sa papaabot na eleksyon. Sinabi ni Reyes na aperakan local absentee voting na pigpartisipar ninda, nagpapadagos man girari ang preparasyon ninda para sa safe asin malinig, honestong eleksyon ngunya napapaabot na bulan kan Mayo. Hindi nagburoto sila kaswapo na ano. Yes. Oh, yan. Pero presidente lang ito mo na basic presidente and senador yata. Yes, sabi Sir Pio. Sisay daw ang gana. Tabi bilangon ang sa Mayo 9 man. Apon na. Sisay daw ang gana sa inda. Abangan natin. So mga nag-irenot so local absentee voting. O di sige. Sabi Sir Pio, ang informasyon man may kanaraman sa papaabot na eleksyon sa lado man ka na Campo General Simeon with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya kasabay si Boy sa mobile. Taon-taon di ba pa ma-news break kita, Bareta, and then hanap buhay. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sana kaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Glenn Casulya para konsehal sa siyudad ni Legazpi. Glenn Casulya, numero 11 sa balota. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kaidto, kung ano ang ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sa good processing as in marketing
marketing, pigtutukdo. Negosyante na ako ngunyan. Ang target ta para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po. Sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magiginibo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kaidto, kung ano ang ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sa good processing as in marketing, pigtutukdo. Negosyante na ako ngunyan. Ang target ta para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po. Sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magiginibo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed. 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ang mga baretang ini hatod Para sa pangalas 10 na bareta, ang pagbelta ni Vice Presidente Lenny Robredo sa Quezon nakakua nin mas dakol na endorsement hali sa iba-ibang civil society groups mantang kadakol man na tawo ang nag-atendir sa Grand Rally sa Lucena City. Maabot man sa 80,000 na taga-suporta ang nag-atendir sa Quezon Dungan
Grand Rally sa mahiwas na lugar harani sa City Hall. Durante kan aktibidad, itinaas kan mga taga-suporta ang baso kay Robredo na simbolo nin Tagayan sarong ritual na minaselyo sa Quezon Dungan entry kan kandidato para presidente asin mga namamanwaan kan Quezon Province. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan para sa dekalidad. Asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at dekalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pabili ng vitamin C. Yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot ka yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Governor Al Francis Bichara man giraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tadakula na natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia.
mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa June and buwelta na kita sa tuya pang programa digdi sa Tingog kan Banwaan. Good morning giraray dyan kay Sir Ato Lima no sa Daraga sa Petron Top Gas Gasul yan tabi. And sa tuya pong mga development man sa lado nasyonal pinaghihinguha na inda ko kung igwana ning latest duman sa kahagadan na allow o itong sweldo kan mga paratukdo na mahurar ilibre na sa buwis no yan sana makonmanan asikaso man lamang buda makonsiderar yan sayang man bagatabi kahirap man kan mga paratukdo na nagsiserbi sa eleksyon yan sige so kontabi so yan na numero kan ako Bicol sa balota is number 18 po tabi number 18 yan hindi makitang iba ng kwan dyan nanunungod lang na iboto taman ang ako Bicol tabi sa party list sa daw makakabakal kay tubagang so panglinig bagan sa lamisan alpog na an nakatakod sa mga balukag ning manok sa ka nakakabakal pa de sa nagigo ka yan tabagin daw nindo ako so ito bagang may tugod tapos mga balukag ning manok na pino so pang tsiring-tsiring panghali nin alpog-alpog so halaba sa daw nigo kaan sa sa impapabar sa BHF mo day takay pa na ka ito bagang so may tugod na tigko na ni mga balukag bagayonon ito panghali ning alpog pig sugo ako hindi ko nakakahilig kaan sa ito papamar sa Baguio di mo na gana nakulunod talaga naman nakamitay-mitay sana salamat papa sa Baguio pala nito man day inadigdig kon igwa kaan tabi inasuko ay sa Legazpi Public Market tabi sa Legazpi Public Market nahanap daw kita kan sigo man agad ka dyan may nagtext sa tuho kadakol dyan sa Legazpi Public Market sa daw dyan na porsyon sa Legazpi City Public Market na mahanap kita kaan na panghali na anin alpog tabi. Taod-taod na hapon, mapasiring kita dyan. Sige, digdi muna kita sa mga istorya pa sa palibot. Si Pading Jomar nasa linya. Kumpadreng Jomar, good morning. Please go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. May nagbabalo naman budol digdi sa syudad kan Tabaco, pa rin, Pio. Oh.
gamit ngaran ni Mayor Rolly Bulante kan malilipot. Ginamit sa pangaran ni Alcalde Rolly. Anong nangyari? Bakong direkta pati sa kaya medyo dahil masabutan kung anong intensyon. Dahil anta nakaulay ko ngunyan si punong barangay Noe Verses kan Tabako. Cormidal, barangay Cormidal kan Tabako. Iyo. Kanakalis ng aldaw, nagnala siya, may nag-upload sa iya sa cellphone na unknown number. Nagpapamidbid na si Mayor Rolly Bulante. Dalas nga si taman mag-upload nga isa si Mayor Rolly kan malilipot na kaya ba niya kukonektado sa iya. Yan. Pero sinakayan niya. Okay. Ang pakihuron ka nag-upload sa iya. Baka ngaya ka pwede mo akong ikanbas ki materials diyan sa dakulang hardware na yaon sa barangay mo. Gari salaso. Salaso diskarte kan budol-budol. Bakong katubod-tubod ano. Oo. Halata. Sige, go. Nagduwa-duwa nga ako. Para rin yun ngayon malilipot mo tabako magkataning. So, makikisuyo sa ko si Mayor Rolly Bulante na mag-canvas ki mga materyales digdi sa tabako na pwede man na pumasiring digdi kung sisan pwedeng sugoon kan alkalde. Yan, sige. Di sinakayan ko ngaya, nga ngaya tabi ito Mayor. May mga project kaya ako digdi, kay puwang ko kidakulang materyales, total ngaya nasa sakupang kang barangay mo yan na hardware. Ika ngaya so naisipan ko na mag-ikanbas ako dyan kan mga materyales. Iyo. Sabi da ni Kapitan, sabi sa ko ni Kapitan Verses, dahil duda naman siya, arap na lang ngayon kay ni Tabi Mayor, idirekta ko na lugod niya ko, kamo duman, maguroron. Bako na ngaya ko ang makanbas, kamunan, ika na mismo Mayor magkanbas. Yan. Itaw ko ngaya ining number mo, duman sa tindira kang hardware, tarani man sa nakakapitan sa hardware. Dahil nakaparakulit pa, pero nanindugan na si Kapitan na basta ngaya kamunan magururong kay ni Mayor, itaw ko lang isa mo, so itaw ko ining number mo duman sa sa tindera. Di sige pa daan text, pero si Kapitan Noe Verses nagpasiring na duman sa hardware, tinao duman sa inkargado. So number 1 ngayon, nagpapamidbid na Mayor kan malilipot, ikan ngayang kahurong kay ni, sabi ni Kapitan. Di iyo man, pero sutaramon nga ni Kapitan, dahil mo na nga ipagpabot sa kagsadiri neta, garo budol-budol man sanaan. Dahil mo na, kamo na nga magurong kaan. Di iyo kan i-follow up ni Kapitan, nagkaurong pipa duman kan tindera na alas 4 ng hapon. Yan. Kaya itong aldaw na ito kasusaro. Dumigdi ka ngayang alas 4 ng hapon, pagururong ng tanang ngayayan mga order mo, Tabi Mayor. Kung si Kapitan man nagbantay, tabantayan ko kay konsisyan tawong inimalig ding alas 4 ng hapon. Bago pa ito, sige pa ang text na kay Kapitan, sabi ni Kapitan, at ang ngayakap, tabangin ang ngayako, ika nang ngayakan ba, sige nga rin kayo, kung ano-ano. Di, may uro na bagada ngayaka mo, sabi man ni Kapitan. Di, anyway, nagbantay si Kapitan, dahil man kinagabot. Na nagpapabisto sa iyang siya si Mayor Rolly Bulante, dahil man nagabot. Nakariparo kayo. Garo ngayon tatakmaw na ako magdumi naman ako. Nakulon da sa ng text, sige sa ng text kay Kapitan. Naku Kapitan, garo ika ang target bako man so te hardware mo na bako man si Mayor. Garo ako ika pigugod time kaya na nagtiteksay mo muna naghapon. Baka pigugod time sa napiglulot-gut si Kapitan. Oo, baka niya ako iyon kung si Mayor niya ako ang target kayan. Baka in-order na iyan. Iyugon mo niya ako, ika pa ang pigsugo na mag-canvas, sige niya ako ang target kayan. Ayun nga, saan yung isa ko sa number? Sabi siya ko ni Kapitan, ano yung isa ko sa number? Pigapudan ko ngaya, nagre-ring.
Minasimbag man pati nga pag pigtitext ko, nasimbag man. Anyway, ang bagay na yan tabi, pigbalo kung ipaabot man kay Mayor Rolly Volante, Panimpiyo, para aramon to sa iya. So, kung ano yung masasabi niya, kaya kung may kinaraman man agad siya duman, pero dahil na kukontak ang alkalde, baka bisiunon man sa pagkampanya. Yes, Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadring Jomar, sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. No, mabudol-budol man sana, ababaw pa. loya sa budol-budol mo noy, tabi, so nagbudol-budol na ito. Diretso kan mga istorya, Pading Jim, what's happening giraray dyan? So, salamat tabi, Pading, dahil nalaw so turnover ceremony kan mga housing unit sa barangay Bubulusan sa Banuan kan Ginubatan ta biribi sinadaan na chairman kani nga si Dick Gordon. Ipasok si Dick. Yan. Ipasok sa housing unit. Dahil nalawas so schedule. Dahil nalawas supposed to bingon niya na kakasukan na kaging Abril 19 kutana. Opo. Tan board of director digdi sa Albay si board member dating board member Herbert Borja. Yan. Ngunyan, informasyon na kan Abril 19 kaya pinairisi na sudigding mga naka-okupar. Actually, naka-okupar na kay po ano sa turnover. Formality. Alagad sigon kay board member Dick Borja. Board member Herbert Borja. Nagabiso da si Dick Gordon. So namamayokan Red Cross digdi sa Pilipinas na abiso na sana kuno rin na schedule tabiri busy napapalaban man paano ini iyo si senador kaya ma-schedule na sana kuno rin siya makakadigdi mabiso na sana naman si board member Herbert Borja kuno rin ini mangyayari ta preparado na kuta na so local version kan Red Cross digdi sa Albay sa panginginot mo ni board member Herbert Borja. Ang question day available ang chairman kani na si Dick Gordon. Roger. So yan dyan sa Bubulusan nga nakaokupar alat-talato na sa naninda anabis. Abiso. Iyo. Very good. Sige. Yan tabi pa din mga dagdag na informasyon Jimmy na salita DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy. Na istorya. Happy birthday tabi da kay si Joel Aranya. Yan sa pamangkin niya da kay Joel Aranya diyan sa Banyadero. Hali digdi sa Santa Florentina Rosario Maraya. Salamat. Happy birthday da tabi isa mo Joel Aranya. Yan. Okay. Sir, ang magagaling na kandidato kulang sa resources kaya kulang sa advertisement tapos ang para boto gusto mga kilalang pigboboto kagaya ni Lito Lapid. Tama ka dyan. Nadali mo na agad. Bullseye! Basta sa party list numero 18. Ako Bicol. Matik, tabi ha. Numero 18 ako Bicol. Ito pa ha, sabi digdi, happy birthday man kay Analisa Batalya kan Cavite. Regards to Gerald Inying and Cassie from Madam Merly Cáceres. Si Doktora Padilla Buda si Pinyol tabi Pio. Yan. So, mga reaksyon ng kasubago sa satuyang tema. Diyan tabi sa Katanduanes maray na aga tabi diyan sa Indo. Sa bagong timpla. Yan. Sa pangarang kambilog na fuerza kami po naglalaom na natawan min naman kamuning kakaning impormasyon, serbisyo asin iba pa sa abot kan sa moyang makakaya sa simanang ini. Sa pangarang kambilog na tropa, happy weekend po. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang